Emva kweziganeko ezikhulayo zolwaphulo-mthetho, ukubulawa ngokungenalusini kwabantu, ukugetyengwa nokungoneliseki kwabahlali yindima edlalwa ngabomthetho ukulwa ulwaphulo-mthetho eKarega. Namhlanje, uluntu lwale ndawo luzalise izitalato lusingise kwiholo yedolophu lukhokelwa ngabefundisi abakwiKhamesh Christian Forum Leadership ngelithi bonele kukungcungcuthekiswa ngonqevu. UJennifer Mart nothi ulixhoba lobundlobongela yaye waphulukana nosapho lwakhe olwadutyulwa ngonqevu. Ugxininise ukuba akakaxoli emphefumlweni yaye eli lilinge lokuvakalisa izwi lakhe kwabasemagunyeni ukuba baqinise ingalo yomthetho kulwaphulo-mthetho. 2 years now back that my grandchild was shot dead, and he was in a special school like Sunshine School, was there, very vulnerable. But he must end his life like that. And as parents, as mothers, our heart is bleeding about our children. It must be rooted out like this. So the police told us that there's only 2 vehicles for 30,000 people to serve. And that is not on. We can't accept that. Inqununu kwizikolo zaseKarega zithi abantwana bahluthelwa ilungelo lokufunda yimigulukudu nanjengoko besoyika ukuya esikolweni ngenxa yabo. We cannot carry on like this. For the sake of our children and for the sake of particularly our children's children, that the life that they would live and the life that our current children live should improve and become safer. So whatever happens in our communities, of course, impact our schools, where teachers fear for their own safety and the safety of those 1,300 plus learners. So and that impacts on the academic performance as well. Othethele osomashishini basekuhlaleni abangabemi bangaphandle uthi bayayivuyela le ntshukumo ithathwe ngabahlali. And this crime is it's not good for the country, for the all communities, and even is affecting on the businesses as well. So I request to the government, please do something to stop this crime. Olulwaphulo-mthetho kule dolophu lwenzeka nakumaziko ezempilo. Baie keer die verpleegsters, hulle kan nie eens ordentlik 'n lunch vat nie, want die kliniek is vol. Daar's nie staf nie. Daar's nie mense om te help nie. Ambulance moet hulle vir ons laat staan daar by die kliniek. So as enige iets gebeur, dat 'n ambulans daar by die kliniek is. Abakhokele kwiKhamesh Christian Leadership Forum bathi oyena nobangela wokuba iKhamesh ibambe lo mngcelele kuqinisekisa ukuba kukho imbalelwano yezikhalazo zabo esesikweni abayisa kumagosa ezomthetho ukuze kubekho intshukumo yokuthathela ingqalelo izikhalazo zoluntu. Bakwachaze noluhlu lwezikhalazo abafuna inkonzo yesipolisa ingenelele kuzo. We are here today, we are coming together to say enough for us is enough. We can no longer sit back and accept what's happening to be our normal. We are, for example, petitioning the department to look at our Khamesh police station to see if there is an issue of lack of resources to resource our Khamesh police station properly. Number 2, we want also the government to look at ways of how they can interact. This is only the introduction. We are still going to write the following chapters. So this is a show to all involved, to the community, to gangsters, to government, to the community themselves, that when we stand together, we are stronger, and that we can do something about the scourge of violence. Uceba kwa Ward 49 kule ngingqi uthi bajonge ukuba kwenzeke umehluko emveni kokuba benikezele oluxwebhu kwinkonzo yesipolisa. So the response that I want from the general and the police, they must come with AG, the anti-gang unit, the crime prevention unit. Cops must come every day or at least once a week for operation, because what's happening in our area, the non-visibility of police creates a space for gangsters to operate and to take control of our area. Oluxwebhu lwamkelwe ngumkomishinala wamapolisa eNelson Mandela Bay Metro uVuyisile Ncatha nothe sebenazo izicwangciso zokulwa ulwaphulo-mthetho kulo masipala. As the police will do our best, we have our plans to ensure that the situation noko becomes better.
because we cannot allow and we're not enjoying when our people are dying in areas such as Rosedale, Kwalanga, etc. We have already started, you may not have seen it, but we have already started executing or implementing our plans in normalizing the situation there. And I'm here standing in front of you and saying, if there is any police official who colludes or who's involved in criminality, call me, we'll deal with, we'll act, whether you believe or not. Iinkokheli zeKhamesh Christian Leadership Forum zithi aziphelelanga ekunikezeleni nje ixwebhu lwezikhalazo kodwa ziza kusebenzisana namapolisa. Kwindaba ze-MPK TV, ndinguJessica Bobo, ndiseKarega.